Manuel stretch yapmayla bir mobil cihaz ya da sabit bir cihazla stretch yapmanın ciddi bir farkı var. Bu sistem kesinlikle feasible bir sistem. Yani her stretch yapan firmanın bunu düşünmesi gerekiyor. Öncelikle bir ithal makine deneyimimiz oldu. Uygun maliyetle anlaştık ve makineyi gönderdiler. Ancak makine burada çalışırken çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Yani birkaç ay bile çalışmadı, öyle söylüyorum. Ayrıca işin kötü yanı çalışmamasından ziyade teknik destek alamadık. Dolayısıyla bu makineyi biz açıkçası çöpe atmak durumunda kaldık. Odaksan mühendislikle tanıştık. Çok şükür memnunuz. 5 yıldan fazla oldu. İkinci, üçüncü makinelerimizin siparişini de yine Odaksan'dan verdik. Bu anlamda gerek servisinden, çalışma performansından memnunuz.